I horoi koe i te rangi ki Waha? Nene. Waha, i horoi koe? Kaua e māharahara. Oh. Auē! Kāre au i te kite i te paku aha i mua i a au. Huh? Hmm. Ko wai te pakeke o kōrua? Ko au, Nan. Hmm. Ai, kua pakeke koe, me ako koe ki te taraiwa. Kao, Nan, kao, Nan. Kaua e whakapono mai ki a au. E whakapono nui ana au ki a koe. Kaua e māharahara, kei konei ahau. Tērā pea, tērā pea me tuku koe kia nui, he nui kē ōna pūkenga taraiwa. Kao, he tamariki rawa ia. Kia tere, haere mua. Kāre ōna āhua i te tamariki. Kia aha? Sorry, wā. Karekau Nan, ki te haere mai au. Ka kaha waha, kaua Ka e pai. waha papā. Tuatahi ake, whakamau i tō tātua. Ai Nan, kei te mōhio kē ahau. He aha te hātepe tuarua? Tuarua? Tuarua, me tiro koe ki mua i a koe mēnā e wātea ana. Haere whakamua. Uh, Nan, me pēhea au e neke whakamua ai? Me whakaheke koe i te rākau ki te pūreta D. Kia kaha waha, he māmā tēnei. Ki te ni, ki te... Ai Nan, ki te neke whakamua tātou! Kia tūpato waha, kia tūpato waha. Ka whai o Pūkenga Taraiwa waha. Ko wai i whakaako i a koe ki te taraiwa? Ahau anō. Nā reira, kāore ō mātua i whakaako i a koe? Kāo, engari i kaha hāpai rāua i a au. Pēhea nei? Eke hōiho, eke motopaika, eke kau i ētahi wā. Koinei ngā mea i hāpai i aku mahi taraiwa waka. Kei te hī au te eke kau, Nan. Hei aha tāu, me aro au kia waha. Me aha au ināianei? Kia tūpato waha. Whai noa iho i te rori. Ki te haere tātou ki hea? Kei te haere tātou ki te whare hoko maha o Pūkana. Ooh! Pai tēnā toa ki au! Koirā taku tino toa. He pai ki au a rātou tīha te pūkana. Ooh! Ahau hoki. Me mihi ki ngā atua kua hoki ora mai tātou. Tika tēnā, Nan. He rawe ēnei tīati pūkana. He whakaaro tāku, kia whakaahuatia tātou. Tika tāu, Nan. Ai, Nan. Menemene, oh, kao. Tahi, rua, toru, whā, pūkana! Yeah!